Kedamtang apor ahut All Party Hills Leaders Conference asongjapi Risika Milikpi Facebook Live kedam pen monit aphante methan ador somu pu kepangbarthap alam aputhak Bithung Rengthama constituency along kedo BJP asai klembang ariso atum pen bangso alam pen apot Rong Arak Ronghang Rongbong along lamhoi kipiponji aphan chesik chedangpon. Risika Milikpi alangli ke All Party Hills Leaders Conference along asongjapilo. Inut songjapi amonit pen methan ador kepachingbar ke hingnopik asailo. Jasemet Orunodoi atangka kelong atum aphan aning keso kedo pen ajoksi lapuson amo vangve alam kaningje ke nelitum Bithung Rengthama a-youth atum pen pinrem ponlo pusi Bikrom Tisso pen pherangke amei kepha ahut ningjepon. Lasonsi Teron asangho aphan tame momen chevangsi ingcham nangcheplangji pu nangkaningje ke junodak alam. Lason pulote alangli thek kere mate hi-i ma lapu-an alam kaningje haidet ke. Jongsi mo neli hem kopine akesung chetonglok pulote Risika Milikpi asai mate adai che-en nangji puta Teron asangho pen tame pherangke angno lamthe chepaklangpon. Chethan aling sitame monit pen anparte methan ador somu pu kaningje ke junodak alam binong. Lapen nangso nangsu anta nangcho-etji puke thek kere mate hi-ipi ma puta matha memelo. Lasi laso alam aputhak ke nelitum Rong Arak Ronghang Rongbong along Risika Milikpi aphan lamhoi pidam nangkokpo pusi pherangke amei kachophapon ahut BJP apharman kam keklempi ariso atum pen nangpachinidun. Ning hondukpik karjulong penta lapen isi ning oipik abalaso alamthe karjulong pen ne Risika Milikpi alangli lapu-an hoje nelitum mathadam pulotangte alangliphan ke inut kamentor athekbon pu-ansi nelitum mathadamlo. Mate hi-ipi pule pudamdet ta choklo. Athe pi pulo pulotangte laso alam nelitum kipu nangkok make. Alangli pulo nangso nangsu aphanta nangcho-etji pusi puda. Lalo pulotangte nelitum pen, nelitum ahin pen kijongdam abangke alangli ke inut thek kere pima pusi pudampo, lapen inut hi-ipi ma pusi pudampo. Cho-etji pulotangte lake osomar kejui alam kali, lapen nelitum aphan ke alangli si nangpaklengpik hangjang lang. Alangli ke nelitum pai phurun pusi nelitum chekam nangji. Sitame alangli pini arni lapuson nangkipu pulotangte lake APHLC along kepudam pulotangte alanglitum ke APHLC ke penang an lam kethek, lun kethek, lapen ke ekdom kabuja buji, Sixth Schedule pu-ansi alangli chipudamlo. Pulotangte non ne Risika Milikpi lapuson alam kejongdam nangkepudam pulotangte kopisi APHLC aparty atum pupo, kopisi APHLC aparty atum jongdampo. Lasi nelitum ahin Bithung youth ahin pen kachiningri alamthe lapu henlo. APHLC a-president sitame alangliphan chepare chetha, lapen alangliphan jongsi lapu-an chepare thekthe pulotangte alangliphan party along ipon nanglitum ale avelo. Milikpi nangli ta jongsi nelitum ahemtun along kopine kebina nangli kaningje pen laso aputhak nelitum akesung dokok pulotangte nangli adai che-en vek nangji, lapen nangliphan lapu-an kaningjelo apot nangli ke inut hi-ipi pusi nanghok nangkokpo. Nangli son aning kaheno, monit aphan jumeme junono kebok abangke mantune ta nelitum akroikthe, lapen nelitum nangliphan ke nelitum ani sarpi ateng songsi nangchekamlo sitame nangli abangke neliphan nangkebok lapu-anlo, labang junodak lasi laso aputhak abang nangli mo nelitum hemtun along kopine kemena neli somar atum jongsi kaya kesiksak dokok pulotangte nangli adai che-en vek nangji lapu. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.